na ndingo gotenga kemuni ke gatukero kingete mabere gakinire no na ingakinire ko ngaki rero ya bamuntu ibintu byasarekere ate mwanya abantu ndi bamuntu to bubura kambaro lakini no mwanya abantu ndi kuruma gantu akaumira na mutwara kwa ndi mechi twaragira twarorora batu tacisani chiche plastic bagatwereire baranganza jinde buriro na burambukire gweteresani lakini gento ndasemye umurigereri asenga kie yabono iga muntu takurigereria none yanga yane no beka tekoleta virusi efairoro na manyinga gete tokurusigwa somokia aywa gotomukisumwa chigosoma ngaki kobisio gwate mu birchingana gusenjire diuseti gosechimentate bona bo muntu akaba manyerere tabwati na bonde buyega bunande lakini nimbwati opimera amaiso kora gutike totige tigo muntu irunya gitari anye no rengwa ndubwate VCT room ndubwate rero ibintu no ne byo gupima nayo manya no lepime nabo kugora ndo bwepima bwe komanya no tegita kabantu bagupima igone soga tia senge ncho kana na chite kurigireria akero bwate silence yo kirite ayibweka yenteke igo gukwa ibweka kemu ngaruranga kero soga tia mangana aya nabako ba supported nonde nande gose kwa ba supported none chinkwana nabantu bande nande gose muntu ndo maite bangaini bonde nabago kwera guchiande ngaki nchuo egeke guchia okonya kera guchia right muntu nabate anga nabo kurara no muntu bwate virusi to binyora ekine kyane nabo nabe kunyalikana lero twatwalira mariogo na rororo umuntu ore positive nabo komanya no muntu ore negative ntubwate riogo likoro ku brep omuntu yo negative akonyo oyo report unene kunywa lechaye wa area una omo ko sexually super without a condom